Ӵапак та кырӟанэзлы луыса ик Микаль Михайловлэн кылбуръёсыныз нырысетӥез бичет вордӥськиз. Юлия Гаврилова Микальлэн ужезъя кырӟан кылдытӥз, соин «Куарагур» проектэ пыриськиз. Йылпумъян концертын Микаль тужгес но усто удмурт кылбурчиен лыдъямын вал, нош кузьым — ужъёсыныз книга поттон. Малпасько, та одӥгез озьы ик туж бадӟым емышез та проектлэн, малы ке шуоно, концерт быроз, йылпумъяськоз но, мар ке но пумаз мед кылёз шуыса, таӵе чебер выльысь нимысьтыз ужрад ещё ортчытӥмы на. Та Микальлэн нырысетӥ кылбур бичетэз, соин ик солэн со, малпасько, туж озьы ик бадӟым вормонэз. Микаль Михайлов ачиз но кылбуръёсызлы крезьгур гожъя, соосты гитараен быдэстэ. Кылбуръёсаз шӧдӥське философской малпанъёс, астэ утчан, огнад улон, винен бышкись кадь яратон, сопал дунне. Нимзэ но бичетэзлэсь кылбур чуръёсысьтыз быръиз: «Мон одӥг пол уг сайка улыны». Мыным котьку но анае но вераз вал, ноку эн гожъя, со бордад лякиськоз шуыса, но мон, ну, кызьы ай со, уг быгатӥськы, мынам люкаське, пӧртэм адямиос вань. Шуг-секытын соос, кудӥз сялӟыса кошке, шуом, кудӥз пеляз но уг пырты, но мынам, мон куке мар ке улонам сюре ке, мон сое сюлэм пыр поттӥсько. И мар сюлэме лякиське, со уже уг быгатӥськы сое кылбуре поттытэк. Микаль кылбуръёссэ интернетысь «Удмурт кылбурчи» пабликын печатла. Интернетын со тодмо «Огназ кион кушем» нимъя. Нош табере солэн зэмос бичетэз но вань. Книга уго авторлэсь инлыксэ ӝутэ, лыдӟисьёслэсь лыдзэ будэтэ. Кельшо Микальлэн кылбуръёсыз, малы ке шуоно, соос сыӵе зэмос улон сярысь, сыӵе, можно шуыны, сьӧд пурысь буёлъёсын соос лэсьтэмын. Зэмзэ ик со кион кадь, удмурт поэзиын со кион, сыӵе кукмор палась кион. Выль бичет 300 экземплярен потэмын, отчы 26 кылбур пыртэмын. Туннэ нуналлы кӧня ке книга ёросъёсысь библиотекаосы но школаосы кошкемын ини. Нош «Шунды» егит кылбурчиосты данъян ужзэ азинтэ. Туэ «Куарагур» проектын усто кылбурчиен лыдъямын вал Удмурт кун университетын дышетскись Марина Пахомова. Вуоно арын «Шунды» огазеяськон солы но выль бичет поттыны юрттоз. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.